Tutau, e mla mo merek sel ua el kora formal oidel aika el mlai. So after, from here on, e ng sebechir a rebulis me a customs me aike el bek el areas el mei me aika el mlirir me ng diak longesaod er tia el parking lot er kemam. Di a kot, e kede kmal mereng a sulel a government er a Republic of China, Taiwan. Tia el udoud el tilobed el mo kudmokl aikang a 450,000. Me ng stimulus funds el bla de earmark el kirel a tekoi er a law enforcement. It's the first time el mlai a dengai. Back in 2006, e kede ngilai a beches el blirir a rebulis. 2010 a lak cheleuid e Roberts. Ng ngar er ngii a ikel kuk kired el mei. Di chelechang 2016, ng kuk mo sebeched el replace. Ng ua ikel mla medung a 12 a simply mo er a area er a patrols. Ng ngar er ngii a ikakid el kuk dirrek el help er a other law enforcement agencies er kid el ngar er ngii a customs, immigration, treasury me a revenue and tax. Me ng tia kid a di soak el olengit er kid el bek el chad, obviously. Aika kmal klou a investment me a rengrir a rechad el mei er kid, me ng please, let's take el kirel a maintenance er ngii me a betok el, kemiu a mla mo medengei a rotation er aika el klalo me a teletelel me ng I leave that up to you. Bai di kulengit er ngii a se el chelecha el mei el October 1st, e ng mei er a kmal betok el guest outside er a Republic. E kmal diak a kora beches el mlid el sebeched el ousbech el kirel a escorts, me a lechub e ng kora accommodate aike el protocol el kired el mengetmokl. Me ng please, e de cooperate, e de kaingeseu el kudmeklii aike el necessary protocol requirements er a October 1st, tirke el guest er kid el mei el ambassadors, me a lechub e te head of states el mei, sei kid a ultik. Other than that, ak kmal mereng a sumiu el bek el chad el kirel a kora klou el reng er kid me a patience er kid, e kede milengiil aika el mlai el mei. Isei kid a obengkel a bai, se uase a law enforcement a continue el merit a special attention er kid el kirel. Me ng every time e kede oureor el mo er sel kurbab el sebeched el meet aike el requirements er kemiu er a diak di le reclassification, el dirrek el meet a requirements er a equipment me aike el siungel a ureriu a rechad er a law enforcement. Kom kmal mesaul el bek el chad e bo congratulate e kuiuid aika el mo er a Vice President. Ng ua le soal divorce me aika a ua el rangklel a se. Almost mechell, no, almost mechell. Mesumech er ngii el olab aika el sel. Sulang el rokui el bek el chad. Thank you. Kmal mesaul el President er a kmal ungil el mesumech. Aki di ngmai el rokui, diak a complain. Thank you very much, President er a mera el tekoi. Mera el meketeket er a law enforcement a lousbech a mlai, especially el bulis. Aika el taem, aika el merekong el eua el rak e a kumes er tir el mle chebuul, e kede melasem el mo, e finally, ng mo sebeched el reserve a udoud el ngmai. Me a kumes er aikang a kmal mo improve er a ureor er a bulis. E uaisei e kid el mulekoi. Me bo el kede di melai er tir me te mo ungil take care. Understanding er a kuk acting me se te er a duty me a chiefs. Me a decide me se te mo relieve a use er aika el rokui el mlai, me ng diak di el muchul di oba ta el mlai el mla hours. Aika el bek el shift a mo ileakl a mlirir. Ng diak el encourage er tir, mo recognize a efforts er tir el dirrek el maintain a mlirir aike el bek el shift. With that, kmal mesulang President er a decision er kau el mle decide el ngmai aika el mlai. Thank you.